Di video kali ini kami akan berbagi informasi indikasi, komposisi, aturan pakai, kontraindikasi serta efek samping dan harga satuan tertinggi di apotek. Jangan lupa jika Anda suka dengan video ini silakan di like, di komen, di share serta di subscribe untuk mendapatkan video-video terbaru dari kami. Halo semua, salam sehat selalu. Bertemu lagi dengan kami Apotek Merawang Pharma melayani kebutuhan obat keluarga Anda. Video kali ini kami akan membahas obat untuk meringankan gejala flu. Intunal F tablet merupakan obat untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai batuk. Setiap tablet Intunal Forte mengandung paracetamol 500 mg, penilpropanolamin HCl 15 mg, desklorpeniramin maleat 2 mg, dextrometorphan HBr 15 mg, glyceril guaiacolet 50 mg. Paracetamol adalah zat aktif yang memiliki aktivitas sebagai penurun demam dan pereda nyeri, analgesik yang bisa diperoleh tanpa resep dokter. Desklorpeniramin maleat adalah zat aktif yang digunakan untuk mengobati gejala alergi seperti rinitis dan urtikaria. Termasuk dalam golongan antihistamin generasi pertama yang memiliki efek sedatif rendah. Guaifenesin adalah ekspektoran, yaitu obat yang bekerja dengan cara meningkatkan volume dan mengurangi viskositas mukus dari trakea dan bronkus, sehingga dahak mudah dikeluarkan dari saluran pernafasan lewat mekanisme batuk. Dextrometorphan HBr adalah zat aktif yang digunakan sebagai obat penekan batuk, terutama batuk karena iritasi tenggorokan dan bronkial ringan. Penilpropalamin adalah zat aktif yang berfungsi sebagai stimulan dan nasal dekongestan, untuk mengatasi pilek dan hidung tersumbat. Obat ini dapat menyebabkan kantuk, sebaiknya tidak mengendarai kendaraan bermotor dan menjalankan mesin ketika mengkonsumsi obat ini. Dosis minum, untuk dewasa, 3-4 kali sehari 1-2 tablet dan untuk anak-anak 3-4 kali sehari setengah tablet. Indikasi untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Intunal F dapat Anda peroleh di apotek tanpa resep dokter karena masuk dalam golongan obat bebas terbatas. Semoga informasi ini dapat bermanfaat bagi Anda. Dan bila ada pertanyaan, Anda dapat bertanya pada kolom komentar. Apabila video ini bermanfaat bagi Anda, bagikan kepada teman atau keluarga Anda. Jangan lupa untuk di-subscribe dan tekan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari kami. Salam sehat selalu.